Schach ass en immens ustrengende Sport, wann et ëm d'Iwwerleeë geet. Et muss ee schonn e gudden Denker sinn, fir et ouni Problem spillen ze kënnen. D'multipel national an international Meeschterin Elvira Berend ass momentan am Schëfflenger Schachclub aktiv. Mär haten d'Méiglechkeet en Interview mat hir ze man. Mäin Numm ass Kessler Armand, ech sinn och de President vum Schachclub an och respektiv vun der Schachschoul. A mär hunn och elo ganz vill Aktivitéite mat de Kanner a mir hunn och zirka 30 Kanner schonn um Training. An d'Nofro ass immens grouss bei den Elteren, och bei de Kanner. Mär maachen och vill Reklamm hei zu Schëffleng. An et geet ëmmer weider a mär kréien ëmmer méi Nofroen an och ëmmer méi Nowuess. An d'Zukunft ass, sinn d'Kanner. Dat ass eis Philosophie an d'Ambiance ass gutt an si léieren dann och respektiv Héich konzentréieren an Disziplin léieren se bei eis och. Dat gehéiert derzou. Eng Trainerin zu Schëffleng, d'Elvira Behrendt, ass net nëmmen national, mee och internationale Meeschter am Schach. Mär haten si am Interview. Wéi huet där mam Schach ugefaangen? Ah, dat war ganz einfach, well mäin Papp huet ëmmer Schach gär gespillt, bis elo hien spillt nach Schach. An meng Schwester wollt och Schach léieren an natierlech wollt ech och. An dann, mir waren an de Schachclub bei eis in Kasachstan, an Almaty, do war Schachpalast fir Kanner an do hunn mir ugefaangen Schach zu spillen. Iergendwou, mir hunn ëmmer nogekuckt wéi eis Papp Schach spillt a da wollte mir och dat man. Mir wollte, dass hien spillt mat eis. Wéi gesäit d'Trainingsroutine vun Äre Schüler aus? No, normalerweise muss du vill trainieren, dat hëlt vill Stonnen am Dag, dat ass fast wéi een Arbeschttag. Du muss vill studieren, natierlech Theorie léieren an dann Aufgaben man. An och Sport e bëssen man, dass du kanns aushalen, well virdun mir hunn 6 Stonnen Schach gespillt, elo geet e bëssen manner, 3 Stonnen Schach gespillt, anere Kontrolle. An dofir hei bei Kanner um Training, ech soen och ëmmer, hei dir kritt déi Aufgaben an dir musst doheem schaffen, dir musst dat an dat léieren. An da machen mir Test, kucken mol ob hunn si geléiert. Awer dat huet natierlech vill Zäit. Wéi gesäit et mat zukünftegen Turnéieren aus? Normalerweise eise Turniere waren ofgesot dës Joer, leschte Joer och, aber nächst Joer, ja, ech plane weiter ze spillen, Blitz, Rapid an och Classical Schach. Wéi ass et de Kanner Schach bäizebréngen? Majo, ech hoffe dass Kanner gefällt dat, well ech maache online Schachtraining an ech komme heihinner. Hei ass ganz schéin, ech fanne dat villäit de beste Schachclub hei zu Lëtzebuerg an Kanner sinn interessiert. Wat fir en Tipp géift där den zukünftege Schachspiller un d'Häerz leeën? Gedold. Dat ass iwwerall, Gedold an Konzentratioun.